Асылыш. 11-нче бүлек. Миңа үлсәү таягы һымак камыш бирелде, һәм былай тип әйтелде. Бар да, Алла йортын һәм ҡорбан килтерү урынын үлсә. Ундағы табыныусыларҙы һанап сыҡ. Әммә Алла йортының тышҡы хатаһын хисапҡа индермә һәм үлсәмә. Сөнки ул мәжүсиләргә бирелгән. Улар изге ҡаланың урамдарын 42 ай буйы тапап йөрөрҙәр. Мин үҙемдең 2 шаһитыма шундай вәкәләт бирермен. Улар матам кейемдәре кейеп, 1260 көн буйы пәйғәмбәрлек итерҙәр. Был шаһиттар бөтөн ер хужаһы алдында торган 2 зәйтүн ағасы һәм 2 яҡтыртҡыс. Кем булһа ла уларға яуызлыҡ ҡылырға ниәтләһә, ауыҙҙарынан ут сығып дошмандарын йотор. Уларға зыян килтерергә ниәтләгән һәр кеше шулай һәләк булырға тейеш. Уларҙың пәйғәмбәрлек иткән ваҡытта ергә ямғыр яумаһын тип, күкте ҡаплап ҡуйырға вәкәләттәре бар. Һыуҙы ҡанға әйләндерергә лә, үҙҙәре теләгән ваҡытта ергә һәр төрлө бәлә-ҡазалар ебәреп, зыян килтерергә лә вәкәләттәре бар. Шаһитлыҡ итеүҙәрен тамамлағас, упҡындан януар күтәрелеп сығып, улар менән алышыр, уларҙы еңер һәм үлтерер. Был 2 шаһиттың кәүҙәһе исеме кинәйәләп аталған Содом һәм Мысыр тип аталған бөйөк ҡала урамдарында ятыр. Уларҙың Раббыһы шунда арҡысаҡҡа ҡаҙаҡланған булғанда инде. Был мәйеттәргә 3 көн ярым буйы төрлө халыҡтарҙан, нәҫелдәрҙән, телдәрҙән һәм милләттәрҙән булған кешеләр ҡараясаҡ. Ул мәйеттәрҙе ҡәбергә һалырға рөхсәт итмәҫтәр. Был 2 пәйғәмбәр ерҙә йәшәүселәрҙе ыҙалатҡанлыҡтан, ерҙә йәшәүселәр уларҙың һәләкәтенә шатланасаҡ, күңел асасаҡтар һәм бер-береһенә бүләктәр ебәрәсәк. Әммә 3 көн ярымдан һуң уларға Алланан йәшәү рухы инде, һәм улар аяҡтарына баҫты. Уларҙы күргәндәрҙе оло ҡурҡыу алды. Шаһиттар күктән көслө тауыштың «Бында күтәрелегеҙ!» тип әйтеүен ишеттеләр. Улар болотта күккә күтәрелде, ә дошмандары уларға ҡарап торҙо. Шул уҡ мәлдә бик көслө итеп ер тетрәне. Ҡаланың 10-дан 1 өлөшө емерелде. Ер тетрәүҙән 7000 кеше үлде, ә ҡалғандары бик ныҡ ҡурҡып, күктәр Аллаһын данланы. 2-нсе ҡайғы үтте. Тиҙҙән 3-нсеһе килер. 7-нсе фәрештә борғоһон ҡысҡыртты, һәм күктә: «Донъя өҫтөнән хәҙер Раббыбыҙ һәм уның Мәсихе батшалыҡ итә башланы. Ул мәңгенән мәңгегә батшалыҡ итәсәк» тигән көслө тауыштар яңғыраны. Шунда үҙ тәхеттәрендә Алла алдында ултырған 24 аҡһаҡал йөҙ түбән ҡапланып Аллаға табынды һәм былай тине: Бар булған сикһеҙ ҡөҙрәт эйәһе Раббы Алла, һиңә шөкөр итәбеҙ. Сөнки һин үҙеңдең бөйөк ҡөҙрәтеңде ғәмәлгә ашырҙың һәм батшалыҡ итә башланың. Халыҡтар ярһыны, әммә һинең нәфрәт көнөң килде. Һәм үлеләрҙе хөкөм итеү ваҡыты етте. Ҡолдарыңа, пәйғәмбәрҙәреңә, изге кешеләреңә һәм исемеңдән ҡурҡыусы кесеһенән алып, өлкәндәренә тиклем әжер биреү, ерҙе һәләк итеүселәрҙең үҙҙәрен һәләк итеү ваҡыты етте. Шунан һуң күктә Алла йорто асылды, һәм унда килешеү һандығы күренде. Шул мәл йәшен йәшнәне, гөрһөлдәгән тауыштар ишетелде, күк күкрәне, ер тетрәне һәм бик көслө боҙлауыҡ яуҙы.